Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 2 maˬ, Nawˬ hui yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh, hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ caw laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. G'uiˬsha te laˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo maꞈ bawˆ kuiˬ lo yehˇ ve haw paˍ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Haw lonˉ chi k'awꞈ uiˍ kaꞈ uiˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw, haw htaꞈ ciˇ leh maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ g'aˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ lo yawˇ g'uiˇ k'ai ve awˬ hkawˇ, yawˇ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, teˇ paˉ hpawˇ lo chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi kawˆ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, jawˇmawˇ chi maꞈ hk'aˬ kaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la leh, yawˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, teˇ kaˬ teˇ te le lo maꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ ve kaꞈ jehˇ leh haw lonˉ chi ve htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ geh teˇ geh maꞈ maˇ bawˆ tcuh, maˇ hkeuꞈ maˇ naˇ ve hk'aw, teˇ nyi le le jawˇmawˇ geh chehˇ leh caˇ leh zuhꞈ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aw chi hk'e te chehˇ laˬ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ laˬ ve teˇ nyi hk'aw lo haw paˍ lonˉ chi awˬ hk'aw iˉ kaˆ nawˉ po teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo k'ai leh iˉ kaˆ dawˬ ha te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˆ ve chehˇ kuiˬ chaw mehꞈ g'uˬ jeꞈ nehˆ nuˇ e pa taw jeꞈ nehˆ naˆ k'ai ve yoˬ. Hpeˆ dawˇ ha k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ chi, oˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve haw lonˉ chi teˇ hkeh g'a suh la yuˬ law k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, hk'a ha yuˬ tawˆ k'oˆ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ hkeh hpeh leh g'awˬ ve, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ chiˇ tawˆ maˇ g'a, chi yaꞈ nyi hk'e le caꞈ lonˉ te leh g'awˬ tawˆ tuˬ ve cawˬ ve maˇ heˆ pa taw te maˇ g'a k'oˆ ve. K'o, awˬ leh meuˇ gaˬ leh dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Jawˇmawˇ lonˉ chi a maꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ haˉ dawˇ nyi leh haˉ tiꞈ laˇ ve mehˬ, ngaˬ ve haw lonˉ chi suh maˇ hpehꞈ mehˬ tawˆ la gaˬ tuˬ k'oˆ ve. A maꞈ lonˉ chi a caw nyi caw nyi leh awˬ hk'e, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ hk'aw hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, jawˇmawˇ lonˉ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ lonˉ a k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ, ponˬ laˬ ve awˬ chi hk'awꞈ paˇ htaˇ, nawˬ haw lonˉ chi a ciˉ leh maꞈ bawˆ htaˇ, nawˬ kuˬ heuˉ taˍ ve kuˬ heuˉ ve awˬ hkawˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kuˬ ve awˬ hkawˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve behˬ heh ma hkawˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a hkawˇ teˇ hpaˍ zuhˆ k'a piˇ-a k'oˆ ve. Jawˇmawˇ yawˇ awˬ to kaꞈ le maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon kuˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ ve, le behˬ heh ma teˇ hpaˍ meuˇ ve, le liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a leh zuhˆ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lonˉ chi k'awꞈ nawˇ la ve ceˇ. Oˇ, yawˇ maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e ve awˬ hkawˇ kaˇ laˇ k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ geh lo g'uiˇ loꞈ-e leh naꞈ hk'awˇ te feu dawˆ baˬ leh maꞈ bawˆ g'a taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ la leh, yawˇ mehꞈ g'uˬ naˆ k'a ve chi g'a oˇ htaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ ceuˉ yuˬ-a leh hpeˆ dawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw g'awˬ tawˆ maˇ g'a g'a ve mehꞈ g'uˬ k'a ve chi haw paˍ lonˉ yawˇ hk'aw yawˇ tawˆ la gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ maꞈ bawˆ g'a taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai gaˬ ve yoˬ. Haw lonˉ chi k'awꞈ hpeˆ dawˆ tawˆ la gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh mehˉ leh ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ leh, 2026 hk'awꞈ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ nyiˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ loꞈ la peuˬ. Laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ponˬ laˬ taˉ teˇ hk'awꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Haˍ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, shoˉ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, luˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, naˬ kaꞈ naˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˉ teꞈ chiˉ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve hk'aw teh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ shawˉ pawˍ kaꞈ yaꞈ nyi hk'e le ve yoˬ. Teˇ nyi le g'a hpuˇ jaw ve hk'e k'awꞈ caˇ leh g'a hpuˇ tuˬ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chehˇ ha cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te na-e la ve le. Dawˇ haˍ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ponˬ laˬ ve le. Luˬ aˉ sho aˉ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te tu gaˬ la ve le. Hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve le. Hk'aˬ hk'e te yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'aꞈ mi la ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi-a leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chi hk'e hpehꞈ taˉ-oˬ pa taw, chi ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te laˇ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve hk'aw lo awˬ peuˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ la taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a ve, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ leh maˇ g'a ve, te leh maˇ hpehꞈ ve g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te gaˇ laˇ ve le. G'uiˬsha gaˇ laˇ ve te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te aˉ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ awˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ cawˬ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ laˇ maˇ na tuˬ laˇ pa taw, haˍ ve sha ve laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw awˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ lawˇ nyi taˉ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ oˇ hk'e ve g'a hpuˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ la taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍ ka naˉ ve 17 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve Daˍviˆ lehˬ, uiˍ jaˇ ve Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve Sawˉluꞈ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ Daˍviˆ nyi ma k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ g'aˇ cawˬ la le k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ aˉ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ ve le k'o, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ aˉ laˇ ve, hpuˇ jaw mawˬ jaw aˉ ve naˉ, experience အတွေ့အကြုံ ประสบการณ์ cawˬ aˉ ve, chi teˇ hpaˍ pa taw yawˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve, ngaˬ k'awꞈ g'a tuˬ sheˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve, chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh oˇ ve htaꞈ g'aˇ va leh, g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ-oˬ ve yoˬ le teˇ hk'awꞈ ma. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha te laˇ taˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taˉ laˇ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh k'ai taˉ laˇ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve le. Iˉ kaˆ shiˉ jaˇ htaˇ haˉ hpaw hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve, shaˍ meuꞈ jaˇ htaˇ kaˉ kuˬ mvuhˇ meh ngaˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, hkaoˍmonˇ caˇ gaˇ jaˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ teˇ hpaˍ ce la ve, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ maˇ caˇ gaˇ k'oˆ leh k'awꞈ hk'anˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ciˍ yanˍ laˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha te laˇ taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw hk'a biˇ cawˬ taˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh te htaˇ k'o awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ dawˇ te htaˇ sho taˉ ve, chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o shawˇ ve g'a hpuˇ shiˍ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve, oˇ g'aˇ G'uiˬsha te taˉ laˇ peuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha te taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 21 te 24 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma dawˇ huiˍ jaˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ jaˇ htaˇ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a htaˇ, hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ chiˇ nyi kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha teˇ ve lehˬ maˇ cawˬ. Sha ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Na la ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ponˬ taˉ htaˇ G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ leh g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve hpanˍ k'ai g'a ve g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai taˉ laˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, aˉ nyi htaˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ mehˆ yaꞈ nyi ngaˬ geh chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ geh chehˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh ceh tiˉ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ g'a hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ tawˍ maˇ tsuhˇ g'a te k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ k'ai g'a ve, ponˬ k'ai g'a ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve k'ai ve laˬ ve, ngaˬ hui gu taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haˆ haˆ na la tuˬ G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'e, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo pon k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi pon k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ laˬ leh hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ g'a k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve hk'e, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yehˬ taˍ k'a taˍ leh a shaꞈ hu kanˉ te leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaˇ duˬ hk'oˆ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ taˍ ve yehˬ tcuhˉ k'awꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh htawˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve vaˇ htaw taˍ laˇ ve hk'aw ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ naˉ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ bon hawˆ htiˆ taˍ ve, awˬ bon beh taˍ ve, awˬ bon yoˬ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'aw piˇ pfuhˇ k'ai peuˬ, hk'aw suh gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha shehˍ yoˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ co co maˇ mehˍ puiˉ. Iˉ kaˆ hk'e yawˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a sha laˇ ve, ngaˬ hui geh hk'a htaꞈ kawˆ chehˇ leh, gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma co ha co yeˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˬ maˇ k'a chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ sha chehˇ ve. Teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ sha laˇ chehˇ. Caˇ k'o maˇ peuˬ ve yawˇ ve mvuhˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ cawˬ maˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ sha laˇ ve, ngaˬ hui geh hk'a htaꞈ kawˆ chehˇ leh, gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma co ha co yeˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˬ maˇ k'a chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ sha chehˇ ve, chehˇ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˬ tehꞈ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ sha laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ sha laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, gaˬ la la chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma co ha co e hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˬ maˇ k'a chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ.